Mira, estaba andando yo por aquí por la playa y mira lo que me he encontrado. Me he encontrado un barco que se habrá soltado allí. Hay muchos barcos y ha llegado aquí. Hay que ver las cosas que pasan. Ahí está. Mira, es que tiene cojines. Mira lo que tiene ahí. Tiene cuerdas. Tiene aquí una tapadera para meter las cosas, su manta. Mira, la cosa que tiene. Hay que ver.